pamuklat poesiyang yampang mi kekayo metong yang naratiba o istorya poesiya makiyabe simbolika at kareting mesabing simbolika kayabe ing lagyong rosa at balematua mabiebatu kay mito saresa agos ning danong duldul anak dalan at malulam abanwa. Oy di po ing istorya poesiyang mi pamansakanan ing matalikong kakaluguran. Iba't inyang anak kami mikaluguran keng rosa, ke kiyalong ke king mulahan, ke klase ke king eskwela. Nengating kaya mamuska akong talapamingwana. Nengating kakumamintas enaburi mimamwayo. Nengatin yang panantaman makabante ko siping na at nenga akong manantaman emunano ing lingap na. Ang kaking tagol na kami bayin taon at dalaga may bawas katultikman ing sampat ni palipasa. Kanako enolinihim tetang kaya mamanikan kapilang te deserto ing mayawos anak dalan. Neng kukutang takanako nung atin kong dadalawan ala ko nga sabing lagyo uling tutong ala naman. Pag nasana mo ning lub kong kalapas na ning kauran at mitas yung sweldo ko king kakong kapanintunan aduan ko king ing sampat ning kekeng pamikalukuran kawan minang mipalsinta at king altar misumpana. Milapas siya yung kauran at niragdagan ko sweldo. Panahon na ba akong sabihan ng lamanan ng puso ko? Habang makaluklo kami ketang matuwang mabiye patuking lalamdaring salilong ding saresay at kay mito, biklat keng lup ko kayo. Biklat na ing lup na kako. Malinoming apitasang mipalsin taking masolo. Mikaul kaming matalik, itang luano, itang luako, miyampulang sinagesek ing lupa na, king lupa ko. Pangaduming kuna nito. Dingming at baming pengari karin, ketang balematwa, mayahos at minta kami. Ing bukod kong ngaintindihan karing dakaldang sinabi, king emina papalayon na numaning isipan mi. At nung sakali man kanuatin kaming pamisabi, ing kalingwan minapamo emid tapat iloditi at ngarapa. Balang tuk nangalapit ding mapagsisti, tuk nangan miyo pututan ing pamikit ming parati.
Ing karelang pamanutol dininandang kasangkanan. Kasangkanan amalapog ay kuman ayin tinja. Pati pami kamaganak akawalunatang tipan karelam asigiya pa. Palurapang panuyatat. Inyawarit pag nasanming mikayatin keng ugnayan, lalabag kami king patas na ning kasal pantayanan, at nung mikaya na kami lakanong miparusan, ban magtusay at mamayan, king ke kaming kasalanan. Pangalunis, Lunes Santo, kanitane me kumpiso ing kana akong pamamusan king krus kung alang Golgota. At nakabayat kana ako'y ngalike mihikit rosa paplasang ting pengharikot pengharin papalta. Dapat kabud abalo kung irosa makabilang ya karing mikpiknik king ilog. Uling Sabado de Gloria, agyange kumbirado memimirapal kong minto. Ikit kay rosa king pampang at mulungkot ing askena. Ing panway at mekalulo, mumura na king pangulo, ating agus na ning tanong na ning ilog, mesaluso, irosa tsuking pampang, o hito, makatikdoya mo, kapangaplit lang sasakadetang nandin pamantilo, mekapula. Kayag nananing tuldulabi kakasbo linantagyo. Inakmul nening alon na milululu. Ekwinisip ing biyeko. Kingalang pamikakuno linuntag ko king tanuman. At kingagus mekibuno. King kalalaman ng ilog panintunan kay Roso, sikat kini, kap-kap ka rin, sikad keta. At misa na magpalto ko ban saglit sang mangisnawa, ikit kay Rosa king pampang, miligtas at mesagip na. Ideserto, iyang sinakit. Kauli na king karela, tinupod no ding pengariban keta mamalayla. Tinggap to ding memalay. Keta muring penging ito, mitak tayang alang subiyang ingal ton na ning kasalda. Kingal to ng pangakasal. Kingal to ng pangakasal, tinagon kong meging saksi. Kingal to ng kamatayan ning tula kong mengalasi. Inyang sinjandong kandila, wala mo din tamkuari kinging kanakong kaladua madudulok iyaking api. Abang piara sana laning mga kasalapari, antiremong gigilingan ng puso kong mga pisi. Kapupos na ning kasalan kematan kula kunwari, at layon kong meninasang ing tularo iyang magarit. Ing rosas ning kaladwaku, kapapana kapalara. E deserto e melambat,
sinubliyang naktalon. At ning muli ang malasing kitang galutdang tuknangan ing peming wakong bulaklak maralas ning panumbukan. At pablasang katuglong nining kakong kapanandaman indat panasakitane. Manasakit ko mo naman. Dapat nga rading matuwaku. Eko dapat pansinan yan, king pera ding may asawa, ela dapat pakialaman. Uli ning kaplas ning lubko, linus-lus ko king Manila, karina ko menintunan at karina megtatila. Kalabas ning pilan panwa. Kanita ko apigampa, ing muli ko king balen ko ban saglit mo sang manapa. Inyang akit kay Rosa. Mengilapot kong mepikla. Menakmula ding pisni na butol balat yang maputla. At deta nga duwa na nga nakabugla makatulala. Payat layampon marungis. May paboren lang mestula. Oy tapin. Apalitan ko karetang magkaray krus. Ideserto. Keniyang droga ampon bisyum makalingos. Lual lungubi aking sukulan. Balita at Chuilocos, tinyang tikya na babaeng kalupanang alang tarus. Hiniya naman ding likwanay lang linto makalunos. Maglabatay ay Rosa, kinit kita magpaipos. Nung minsan taralanapin nitang pierang managipos, tutukino ring anak na. Tutulid lang magpalimos. Kening awustan kong ini. Antik mong mitultulan. Pintalan ko ding matuwa ko. Ilang ka akong parsalano. O yan nga ako. Kinguli na ning malayong kayatulan. Ing likuran kong matalik dinala niyang kasakitan. Sinabi yung tinganak na ning kekeng pamiugnayan, magtusalay at mamayad king tepat ming kasalanan. Lonyo tinganak ng Rosa, ba't magtusalang makaniyan? Magtusala king uli na ning salang emitepata. Iniyaking miliyad ringin iya ng matipe kong sumpa. King babalaka ning loob ko lang ka kumakasag ka. Karing panig ng deserto mimwanalading pisang wa. Karing kamaganak tamo manatsano ding manatsa. At ke kayo pengari ko, pisa kayo te ko pisa. Kunan king maging kasuyo ing asawa ning aliwa. Nung iti kasalanan man, may kasala na ako pa. Tapos siya at dinganak na ito kikulamenila. Uling king pinanditay ni, ing pienaning kanakong biye at inyang kapanamtamba na maliyari ng kamate. Idalake ka ring doktor. Payang sikan, pawuloke. At misan paking siping na yakong maglame magbante.
Ipakit kong pasibayo lingap kong alang kapante, ban manuglusking puso na ing sintang biasang mate. Nung kiasagip kanito, dapat ngeni sagipan ke, papustan malumod at tangalan maging bangke. At irosa pintalangki, king aluko me Bisaya, at binalot naping mulas itang ditak nangadala. Mangayabak amaranon atina kami king plaza, tunggalan kaming tatayid karetang aduang anak na. Sinake kami king sake, king Manila kami minta, at ketang kakong tuknangan karing kulatiglos dela, at kang Rosa sinabi ko. Hingang kang kan ako keka, uli nga ako banti mo ko, keti suli ang kapanwa. Pepawulo kay Rosa, mesi kanyang pasipahayo. Dinganak na may bawi lang may kadiwa at animo. At misa na pasakopin at yuking pambansang dyaryo. May patadiyay deserto king pamanlup taking bangko. Inyagyang pabiru mo ing katutuan asabi ko, itangan timo kanita miglayunan keneng lob ko. Kalapas na ning karuan, kabod miragdag ko sweldo, piyaptasan tong puso to, ketang altar na ning Ginoo. Atlong panweng milapas o ito, maleldo na naman. Apigam paming tumaloking baryuming penipatan. Ikit daning pengarimiking tune ko lang liguran dingan akong ekuanak. Ding taya akong ekulaman. At sumangid na paniti pasibayo deng tengalan. Itang sinubling leguana ning Rosas kong pakamalan at kaniyang tayapitasa kinging sintapaten meman at ingal to subliyang mie at magbangon king kutkutan. Ekastepo. Imburi ko po